lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon ta idrama ita ket manipod iti pagayam akayat natyag pailinged iti nagan a Crescencia. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nakababain man ngem inturturod kon ngayon patulod tuy surat ko. Ammok ngamin apakaadawan iti adal tuy innak istoryaan apadas ko. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti ag salaysay. Umayak man, Manong Oscar. Manong Oscar, adda ka kadi. Yahoo! Dumanon ka dito, yading ko. Adak dito kusina. Apa yan? Agad ano ka, Manong? Ay, maningarot tirik na kading ko. Pampanunutat tagitimula ka natin kinpagay. Dakpay lanalpas nga inabunuan. Ngam nagsakit ang matan. Napanan man nga minan ay adyan na laing nga asawa, Manong. Ay, dak manamoy tinay niya tao. Napanban nga tanakisugalan na. Day takot ti bagbagak pay laidikan ka, Manong. No apay ngamin anang asawa ka pay laeng. Oray kumamat no pinilim anaimbag ti inasawam iti may kadwa agundaway. Ay, anya ngay nga rod katadaditana. Talaga siguro akas tatibiyag ka bagis. Ti kunamket di, iso ti pinilim agasat mo. Ha? Kasano adi ka marigatan nga agkayo, ket adumo ngamin ti pakpakanen. Agasem met tadwa nga anak na nga ingkamang nakankangay. Sabali pa'y ti dua nga anak yo iti day di manang nena. Iso nga ita, agsakit ka. Malala, gusto na ita. Sabali man ang tinaturong ti saritaan ta. Agimbagak tumot lang ka di. Banog ko lang siguro na ito, ading ko. Oh, adda kayo gaya man, Manong. Uwan ading ko. Nay, nakaminsamot ti kalagawan. Pasensya kayo natin eh. Marigatan mo't ngamin ni Diyan sa magna. Amumat, dakilan ti Diyan na. Ayunan niya, dandani pa'y kit din nalipatak ang masikog kagayam abalasang Janice. Ha? Auntie. Nakasagana ka na o dagiti makan. Agay ayaban dagiti nang isagana. Iso nga umay kayaw, tamangan tayaw. Ayun na, naimbaglangan nga agpaiso. Tada dagiti nang isagana iti pagsasangwan tayo ita. Saan akas ka dagiti daduma dita nga awan maitultulong da. Ha? Auntie Crescencia? Aga manyangay nga rod, talaga kas tatibiyag. Di dala tultuladan dagiti anak ko. Ti panagadal da, ti pangpangruna da. Saan ati panagpasikog da. Mala, husto daytan Crescencia. Intayo ki din iji kusina. Tanakadasaran ti makan ijay. Umay kayon, Oscar. Janice. Kanya man ang tisang sangita manak ko. Ay, awan tatang. Jay ka di manin pa nagsasauni ang Tim a Crescencia ti pagsangsangitam. Tatang. Ay na, bayam ka din na ang Tim anak. Kasla di ka pailang naruam kan kuana. Talaga akas jayon ti ginatao na. Kan may saan laang mo't asika ti papabainan na. Pudnamat kiti dagiti bagbaga na tatang. Inununak ti nagpasikog ngam ti panagadal ko. Ay, mala, hustulay ta. Agda di taritan kunak manin. Saanin ang maisubli pa'y tinapalabas. Iso asapay lang kuma. Tagbaling nga adal ka din kadayta, anak ko. Hello, friend. Di mat aksap-sapol ka iti pagtrabahwam? One friend, apay, adda ka
manong? Adda, friend. Agsapsapol ti bus ko iti talken na nga agbantay iti may sa pwesto na iti pasalubong. Patsyak ang magustuam. Nang runak at medyo dakkel da nga agpasweldo. Oh, i-recommenda nak man nga rod, friend. Kaya't ko day ta trabaho. Sige, friend. Kasaritak ti bus ko. Tano arigladon ti amin. Awagan ka adagos. Sige, friend. Kat itapay laang. Agyaman akon. Sige. Kasaritak la ang biit ti bus ko. Awagan kan tumanan inton madamdama. Bye! Agan anad kay ti lugar pa naman ako Di mo baybayan ti bagimijay. Wan tatang, uray da kayo. Diyo kumamat abuswan ti bagiyong agtrabaho. Tapno di kay tuman ang sakitan. Wen, danag mo na ya. Banlo ko lang siguro dayjay. Kita naimbagak at agos. Di kay madanagan. Taapaman nga agsweldo Patuludan kay to adagos. Isopay mo't amainayon iti gatang yu iti masapsapol dito'y balay. Ay na, di na ka di pa kadanagan anak ko. Sa nabalay, tadamot ni ating mo a Denver. Kabailan mi matag sapol iti agpay kada kami anak ko. Kurnongam kit iti sweldom, tapno addan to usaram inton agkasapulan ka. Di kay ka din agkad-kad tatang. Mabati iti poderyo ti anak ko. Iso nga obligasyon ko nga rod ti mangted kada kayo. Anya trabaho di anak mo di syudad ngay manong. Sales lady kabagis. Oo, nga ta. Ha? Kita taamangan mat no agpagpabayad kit di jayan. Amangan no inton madamdama kat masikog manen nga gawid. Nagalas mo't ti pagkit kita ami ti anak ko, Crescencia. Uray kasano, saan mo't akas ta di anak ko? Ay na, amom ayak kabagis. Ha? Kita dagiti daddo mababalasang dito'y lugar tayo. Idi na panday jay syudad. Gin-eemada, ngam idi agbayag kas jayon ti trabaho da. Sabali ti anak ko kabagis. Nasingpet ni Janice. Di na maramid ti kas iti bagbagam. Amom ayak ko nakmanon. Crescencia, No talaga nasingpet. Saan ko nagsikog abalasang? naawanan ti bagam. Mabalin mong ti pumanaw. Ay sos, bagbaga am di anak mo. Di ka agbalin akon sintidor, Manong Oscar. Ag-blowout ni Aiza inton graduation na. Ireserbaan naktuman iti dua baboy, manang. Ay katwad aading kaw. Sige, taibagak to kadagiti boys ko ije pigire. Agyaman hak, manang. Itapay laeng kablaawan kan. Kamaudyanan na, agpaturpos kamutlaangan iti kolehiyo, Crescencia ading ko. Ay, syempre, akabagis. Nasingpo ngamin dagiti anak ko kunakmanan. Amo dati dumngag iti sao. Iso asigurado ak makaadal danto amin. Ay kat mayat angarod no kasta. Itultuloy mo abagbagaan dagiti anak mo. Iti kasta at turpus da amin iti kolehiyo. Ay na, awan rumbo nga pagdanagam kadagiti anak ko kabagis. Ngamin, saan danto at tumulad kin ni Janice akaanakan ta. Adata ka manan ako na kon Crescencia. Di mo ka din dilawan di kaanakan ta. Kaasimot. Saan lang arudan at tinakdiran tinakasikog kang kuana. Uyawang paylaang bay. Kasano kat agmay-may salangarudan ni Manong Oscar amang isaksakan iti panagadal na tanatay mo't tanday di manang nena. Angam kas jay kit din tinaramid na. Nagpasikog kit din ti garamping at ababae. Mala, husto daytan Crescencia. Ay napasensya amon ti panagsasaok manang. Ngampud no mga minsan ka de. Uray pa'y kabagis, saan anasaya at tikasta pa nagsasaom. Naganak tayo amin, di tay ammo ti mapasama kadagiti sumarsaro nung aldaw. Day ta kumati imulam iti panunot mo kabagis. Day tangamin ka takon di asawa ka iti ub-ubing ngam sika. Anya ngay, insukat da kamutlaang, pinanawan da kan Manong Oscar. Nakakaasi kayo mo't, no apay mo't adi kay mo lalumong lungawan.
Naisaltag kayo matan iti kinarigat ti panagbiag. Ha? Naganak abalasang ni Janice, ni Mut Denver, agkarkargador laang ije palengke. Anya ngay mo't tinaganab ni Janice ang nagtrabaho ije syudad. Awan samot, saan samot ang makaurnong? Ay kat makaurnong tulat tamat akabagis. At dan tulat ta. Ay sus! Agmalmalas kayon sa mga agpaisumanong. Ay, kaasi kayo mat. Nakurang kad sa ngamin iti diskarte. Iso akas ta kabagis. Marigrigat akmat idikat. Agpapada tayo laeng idi iti kasasad iti biyag. Ngam insurok ngamin dagiti anak ko a dumiskarte iti biyag. Iso akitam. Dakkelan ti maitultulong da kanya. Pinadakkel da ti balay mi. Ingatangan dakpayan iti lugan ko. Kun addan negosyo ijay ili. Agpautang ka man nga ron kabagis. Tapagpuunan mi man mo't nga agnegosyo. Ay, kwa, pasensya kan manong. Ngam awan maipautang ko, tanakabang ko amin a kwarta. Naimbag ta nagawid ka manang. At ay bagakin ka. Anya day ta, Denver ading ko. Di mo't planom taga abroad. Wen, ngam parikot ko nga rod ti aramata. Manang, kaya't kumitaga abroad. Ha? No interesado ka, at daan mo kamang tulong ka data. Mapitlaan, talaag ti papilaan ang isuratan da kadagiti requirements. Daytoy manang, kitang. Fly now, pay later. Un manang, dayta ti applyan ta, tapno awan gastusan ta. Inton bigat maglaang, rugyan tan ti mangilakad iti papeles ta. Denver ading ko. Apay manang, kaslaad da kayat mo nga ibaga ah. Apay no siyak pa iti umuna nga agabrod. Ituloy mo pa iti agada ading ko. Ha? Di ka agdanag, tainton addaak ton ichay, kat makaurnong akon, si kanto matitulungak nga agabrod kalpasan ti graduation mo. Sige manang, nalakaaklaan mo't kat akasarsarita. No iso ta mo mapagsayaatan tayo. Di iso nga rot ti aramidon tama ng Janice. Diyos ko, amom dagiti kasapulan mi. Kat amok asaan da kami abaybayan. Isong agtalak kami kan kaapo. Kayat ko atulungan ti amak. Kayat ko amananam na kumamat tinanam ay apanagbiag. Kastamot ti anak kan ti kabsat ko. Iso ano pagayatam ti panagabrod ko. Ipaay mo kadidag iti kasapulak. Iti kasta kat matulungak ni tatang. Agraman ti kabsat ko. Kang runaan iti amin. Maipaayak iti napintas a masakbayan ti anak ko. Anya, umutang kayo ko na, manong. Uwan ko maano dapan nakabalin na kabagis. Apay ngamin aya, akon di abroad ti anak mo, no awan mat aramatan na nga agabrod, kabagis. Apay kaskari na aya mo ti agabrod, kun may sa, kuna mat a fly now, pay later ti ap-applyan na. O, aggastos kayo pay aya. At damot lang tapaggastusan na kabagis. Ay na saan amapidpidot ti kwarta kabagis. Pagrigrigatak ti kwarta, iso adiyo laklakaan ti basta umutang. Amok tumula ang adiyo kabailan na bayadan ti utagan nyo. Bayadak to ka di kabagis. Lading itat, ngam awan may pautang ko. Adda pangaramatak iti kwarta manong Oscar. Ipadasyo lang ti umutang iti sa bali. Mabalin mo't akin ni Manang Rowena. Wano saan kadagiti da dumapay akakabagyan tayo. Na, dakkel mo't unay ti ipapaarami jo abalay kabagis. Uray di basit lang kumangamin tinapatag malpaas. Kundi pa dakkel kayo mo't iti balayo. Enton kwan, mabitin mo lang ti budget yo. Ha? Ay kwa. Diyak manam mo ka na Janice yung Denver. Kunak nga uray basit lang. May mayat ka no tidakdakkel. Ay na,
Agraraman kayo mat nga agpadakkel iti balay. Kitaan nyo dakkel nga agpaiso ti balay yo. Ngam amangan mat no awan kanon nyo. Ha? Apay, makanyo nga rod ti balay yo no awan isaang yon. Crescencia. Dakdakkel mat tantoy balay yo ngam jay balay me. Nakaraman kayo labasit, ngimatumatan ti porwayo. Ha? Ha? Ay, una yun dahi takapsat ko. Awan apulos nagbaliwan na. Kastalat na ti ugali na, manipod pa'y idi. Ay, nagboring matan ti kastoy abiyag. Sapay nagbara ti panawan. Tinasayaat. Mapan ko man kit di sibugan dagiti masetas ko. Isilpok ti hos, sakto iswitch ti danom. Apay ngay, kilaat matan asin makiti ulok. Maditirik na ka. Madi talaga. Ito ka kumanpay. Apay ngay. Kasla maurawak. Tulong! Tulungan! Hello, auntie. Kumusta kayon? Ay, kastoy kanakan. Diyak makagaraw anasayaat. Gapoy di pa naka-stroke ko. Simangpat kag ayam an manipod abroad. O, auntie. Kasangsangpot ko lang di kalman. Agawid mo't ni Manang Janice yung may alawas. Kapag guston to, yung kasangay tanak na. Umay kayon to ije balay, tadamot basit sa gana, auntie. Ay na, napintasan ti biyagyo kaanakan. Agraman ni Manang mo, Janice. Damag ko anakagatang kayo pa yan itilote yo ije kabagibang abarangkay. O, auntie, naimbag man lang nga pagbisbisiyan mo't ni tatang kabayatan ti kadana dito eh. Mangipatakder kami kanukin ni Manang Janice iti uray basit lang nga negosyo, auntie. Naimbag kayo pa'y tanadungo kayo kinitatang iyo. Ngamdag iti anak ko, pinanawan dakon. Napatpatag ti trabaho da ngam siyak nga inada. Didak man lang o may sarungkara na pulos. Tila ang tangtangdanan da akatulong ti kadkadwak dito'y balay. Kasta ka di, auntie? Wan kaanakan. Kinapuno na. Kayat ko kumaakasarita ni Manang mo. Takayat ko ti agkid daw iti pambakawan kan kwa na. Kastamatan kan ka, Denver. Nauyong akidi kada kayo. Numapampanunot ko dagitangin aramid ko. Makunkonsensya ak. Eso asapay la kumata mapakawan ta kaanakan. Lipatan yun day dyan, auntie. Nusyak lamay sa. Awan kanyak day dyan. Nabayagan ang linipat ko. Imala ka talaga iti amam. Nalaka kayo ang mamakawan. Uray inuy-uyaw ko iti amam. Tultulungan naklata. Pasaray iso ti umay mang sarsarong karkanya. Kat iso ti mangmangtad iti kanak. Iso upay ti mangas asikaso kanyak no kwa. Rumbang lang nga tulungan na kayo at akabsat na kayo kat nga rod, auntie. Di kay mapukawan iti namnama. Patse, kagimbag kayo, pay.
Huwan ka anakan, kat agyaman akmanan. Kurang mo pa'y kati kabagis. Ipagamlaan ta'iyalaan ka. Ado pa'y timakan. Nagbunggamot din ti kasangay ti apukom kabagis. Talaga na pintasan ti biyagyo nga agama. Naasing amin na po Diyos kabagis. Patsyak nga isutin ang tarabay kadag iti dua nga anak ko. Isutin ang iturong kadakwaday tinapinta sa gasat da. Manager mat gaya man ni Denver iti kumpanya pagtrab-trabahuan na. Uwan kabagis. Ay na, nagpintasan at talaga ti biyagyo manong. At dapayan lukan nyo. Nagpintasan ti biyagyo ita. Gapo kadag iti dua nga anak mo. Nakababain man. Ngumala akong da iti agon daway. Tapnog kid daw iti pamakawan kan ka, Manong Oscar. Ha? Pakawanan na kadia. Gapo kadag iti agkakasakit apa nagsasaok iti kalabas. Ay na kabagis. Lipahati mong dayjay. Awan kanya akong dayjay. Nabayagan alinipat ko. Ay na, talaga nakasingsingpot ka, Manong Oscar. Sabay la ko mahatad ado upay a bendisyon ti sumangbay kan ka. Kan iti si bubukal a pamilyam. Katulit manan ti agkid daw iti pamakawan, Manong Oscar. Lagip ti napalabas. Hello manan, papagayam. Kumusta kayon? Sapay kuma taadda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdengdengag. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapo iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan a Joel. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo. Kastameten kadagiti padak anaayat adumdumngeg kadagiti drama ngayon kay ipatpatangatang iti inaldaw dito YouTube. Naawi sakmet a nagsurat tapnoy nakibinglay tinagbalin apadas ko apatsyek apakaadawan iti nabalitukan nga adal. Siak ni Joel, tubuak ti probinsya ti La Union. Dudwa kamilaeng nga agkabsat. Rugyak man ti agsalaysay idi agsaksakit ti amami. Sublian taman ti tawen 2009. Agtawenak idin iti 25. Kastoy man dagiti pasamak. Adto ti agas mo Manong Chodoro. Agtumarkan, iti kasta pumipyat ti uyak mo. Adto ti danong. Ang yaman na karing ko. Awan anyaman na Manong. Ala, ituloy mo manan ti maturo. Iti kasta makainana ka. Awanan. Yang sabatan ang imbang. Margaret, ading ko. Ay na, di ka ngamin agsasao iti kasta Manong. Di ka kadi maawanan iti namnama. Patsyak nga agimbag kapay. Margaret, tininot abalagkapsot ka. Panagreknak at sana ko gagbayag dito'y abiyag. Ha? Iso asakbay amapug sa tiagas ko. Kaya't ko naibilin ka sa kitinuang anak ko. Manong, Tulogam to ko ba, lima lang buwa flor, amang bagbaga kadakwada. Well, ay, lagro na ni Joel,
Ababatan, no kasarot ti kinatangkan, di ulo na di akanakam. Anya kalakid din ayamano. Di ka man agbilin akasta. Saan ka pa'y amatay? Agbiyak ka pa'y itinapaot manong. Di sayambo, dagiti sumaron mo mapasabak. Ang saksak bayak lang matading ko. Manong Joel. Bilang, saan mapukawakton dito yabiyag. Di mo ko ba baybayan nagiti agiinak. Wan. Sige lang, tiyambok, apagital ka katakwada. Isugay ka rin kuma, at di mo'y nabaybayan. Awanan, Margaret. Awanan ni Manong mo. Pinanawan na tayo'n tikapsat mo. Wan nga rod mana. Chuduro asawag. Chuduro ay. Apay nga ya pinanawan na kami matan ka nagiti anak. Kasano kami pahitan nga imbatim. Ala, husto day ta na panagsangit mo manang. Laglagi pa mga adamat sa gubanit mo. Makapadakas kan ka tinalabas a panagladingit mo. Ang mga nuan niya pa'y ti mapasamak kan ka. Chuduro agaring ka dita pag-asim. Manang, Ayaw na yun di kastoy. Linibasan na kami malakit din kadagiti anak ta. Ay, Chudoro sa uwag! Chudoro! apa yun manang? Igamang matantibaw ko mo. Manang, Ako, di barokop ko, Margaret. anya? Diyos ko! Manang Flor! Manang! Tulong! Tulungan na kami! Ipantay mo yung ospital ni Manang Flor! Mami, nagkasang matanti kasto yan na pasama. Apay anang saruno kayo matangkin ni Daddy anang panaw kada kami. Kasano kami pahitan, tawan kayo matangkin ni Daddy. Kasano kami pa yan, Mami? Ala, husto ng kaanakan. Di kan agsangit wan. Tinasayaat, mapankapayla ang ijesilid mo. Iti kasta, makainana ka. Tane, limlim to ganda iti matam gapo iti kasasangit mo. Di pakadanagan nanti. Kaboilag ti bagi. Diyak kaya tapanawan ti bangkay dadadi kan, Mami. Pantayag ida aging gay ti mo di nga aldaw ti pan nakalamay da. Ayra, Kasano kami pa'y nga taytan, tawan matandag iti dadagkag miyanti. di ka agdanag, taag-taak lang dito'y kaanakan. Ikaw, saan kayo abaybayan kung manong mo? Intimplaan ka itigatas mo kaanakan. Adtoy, inumom sakbay ang maturog ka. Agyaman na, Auntie Margaret. Awan anyaman na kaanakan. Inumom amin day tatap no naimas ti turog mo, wan. Wananti. Aywan gayam. Itatanatayan dadadi kan, Mami. Ada ko makidawak kada kayo, Auntie.
Anya dayta Ira. Pangaasiyo ta saan da kami kumaapang panawan kini manong ko, auntie. Apay kumangay apanawan kayo, kat amok mat akasapulan dak ita. Kan maysa, inyo na'y unay day di manong Chodoro, ti panangaywan ko kada kayo. Kasta unay ti panangibilin na kada kayo idi bibiyag pay. Agyaman na, auntie. Awan anyaman na ay balasang ko. Di ka agdanag, saan kay to apanawan apulos. Ikarik at aripatuan kan aywanan kayo aging kat mauding angas ko. Nay, kasangsangpet mo laang rumwar ka man ng Joel. Di dak man pakibiyangan na kasta, ta saan mat ada kayo ti ina? Ha? Nalawag mat siguro tinangagyo ante. Joel? Ayun gayam, pakilabayon tuman ti kabarbaro at t-shirt ken pantalon ko. Diyak kaya ti angot na, iso alabaan nyo. Ikam iti fabric conditioner, tapno nabanglong ay suot ko ante. Uhan, Joel. Sige, sige, tada na patigalakan ko. Mangan kayong tun kinaira. Sanda kon nga urayan, tamangan numarabyanak nga gawin. Ni Manong Joel ngay, auntie, simangput ka din. Kasla nang agkumati boses na itay. Wan, si Mangpat itay nga mrimwar matla ang adagos. Imay laang nagsukat itibado na. Kasta ay ha. Wan, apay ka di. Damagag kumano nagsweldon. Ta dumawatak iti kwarta na, auntie. Naimbag lang nga igatang tayo iti sidaan tayo. Jakmat lang aminan makasapul iti panggada. Makasapol kan tulat ta kaanakan. Sana bale ta dapay matkwarta. Gimatangak iti sidaan ta. Ala, pasensya kan, auntie ah. Nakababain pa ikit din kada kayo. Da kayo matanda gastos para iti kanin tayo. Bayan nyo, tano makasapulak iti trabaho. Ikan kayon to iti kwartayo, auntie. Ay na, di mon panunutan dayta kaanakan. Basit laang matabanag dayta. Ala, umay kakitin, tamapantay di kusina. Umunatan amangan, tamarabyan kanumanan nga agawid di kabsat mo. Mangan kalaang nga mangan mayan. Ado ti makan nga in-order ko. Di kagbabain, wan? Kanayon ta amangan dito restaurant. Ngam jay kabsat mo ngay. Kanti ikit mo. Nangandangatan? Ay na, ado ti makan ni balay. Makaamuda matin ang agluto iti kananda. Anya nga ta numangi take out talaangan iti kananda. Ay na, saan na? Apay nga min ayam isuda ti pampanunutan. Mangan takid din. Joel, Ayun gayam, anya nga tanong agdinatan. anya? Ang saan ta pa'y matanag kasar? Mauding tunday ta kasar. Ako nuwak pa itaramarin ta. Basta kaya't kung agdinatan. Tapno saan da ka maagaw ti sa balikan niya. Iyawid kan di balay. Ay, sige. Sika nga rod ti makaam mo, Joel. Ayra, agnaudin dito'y balay ni Mayan. Kaya't mo asawan. Agden na kayon, manong. Ay katuan anya pa'y ngay. Ang saan kayo pa'y matanak kasar, manong? Ay na, bayamon na ta kasar-kasar. Tinapateg, saan kami nga agsinsina. Nagadunto pa'y dita tinagkaskasar. Ngabsina mutlaan titong palda. Anya? No, da maurnong mi, tinagkasar kami to. Ngam naawan maurnong, oras saanan ti kasar. Basta din na kami latan, kasday. Ha? Sana bale, tanasing putmut ni Mayan. Patsya ka makaawat dayjay. Ay katsi ka ang arod, manong. Imbes sa gastusan nga ipakan kalagi ti tao, urnungan lagay. Sana nalakat ti agbiro kiti kwarta. Iso anas kan lang agtipid tayo. Wan matkit di ah. Iso si Kaira, agawam tagsabol iti trabaho. Tapno makatulong kamot kalagi ti magastos dito balay. Jak kabailan mo siya kamin. Nangruna pa'y inton addanton anak migin mayan. Sigurado ang marigatan akton. Tumulong ka mo ta. Saan lang asyak tinamnamaan niyo. Di ka madanagan. Tay gagaid ko matang sapul iti pagtrabaho manong. Barang makastra kak matan iti mabiit. Kat matulungan ka kadag iti magastos dito'y balay. Tulungan kayo nga aglaba, Auntie Margaret. Ay na, saanan balasang ko. Siya kun, tane.
ang mga numalamiisan ka. Uray kumamat no saan ka amasikog. Tulungan kan anti, iti kasta daras amalpas. Saanan? Kabaalak day tuyon balasang ko. Apay nga da ka dita, mayan. Ha? Pumano ka dita? Bayam ani Auntie Margaret yung mga ilaba ka nagiti murang tayo. Wan mat ngamin mayan. Ala, panawan nak dituyan balasang ko. Ang Hawanan ti adupay asao, mayan. Ingka kita gina, aywanam ti sikog mo. Tadyak kahit nga dadaga sa mapasamak idagbalintong anak ta. Nawatam. Anya, agabrod ka kunam Ira? Wan anti, No kasta, panawan da kami kinimanong mo. kapilitan anti. Awan mat ngamin mas dragak at trabaho dito'y pagilian tayo. Iso nga agabruda kun Maikawa ak tulakit di iti kaawan mo balasang ko. Kailiw kan tulakit di. Uray siyak mata anti. Ang amaanyangay nga rod kat kasapulak mati umadayo. Masapul ngamin at tulungak ni Manong kadagiti magastos dito'y balay. Nang runa itatadandanin agpas ngay ni Manang mean. Wan matkit di ay kat agan anad kanto ijay abalasang ko. Wan anti, uray da kayo. Agan anad kayo mat dito'y. Sana bale, kanayo nagto ti umawag kada kayo. Ay, una yun ti kastoy. Napampannog da tao sumangpit. Yung maawan pa'y naluto o makan. Pasensya kan Joel Barok. Maulawak ngamin at umakder. Kan nasakit ti sikat ko. Ikarigatak ko mati agluto ngam talaga ajak kabalan. No kastamat lang nga di kan makatulong ka nagiti trabaho dito balay. Nasaysayat lang no pumanaw kan. Anya? Awan mo lang maitulong mo ka na kami. Nang runakit kasta masakit ka matan. Iso pumanaw kan Auntie Margaret. Ang Joel. Lading ita kante. Ngam ado una yung ti pampanunutek. Ado una yung ti pakakumikumak. Ado, tasa si kaswag. Iso asan kayo ang masikaso? Agawin kayo lang ni di probinsya. At least ijay, tadamat siguro dahil ti kakabagyan tayo ang mga sikaso ka na kayo. Hello, Ira. Unay kamatan, Manong. Apay ngay apinapanaw mo matan ni Auntie Margaret di tabalay. Sa dino ngayon ti ayan na ita. Diyan ka mo Pimanaw nga rudon, di awanan bibiyang kukingkwana. Imbagak mo't nga agawid di probinsya. Nagawid siguro ija, tawan mo't sa bali, papanan na. Di ka lan asyan matan kan kuana, Manong. Aring nakit ison ti may kadwa nga inata. Agsakit nga rod, kadyak masikaso. Amumot nga do ti pakakumikumak dito'y balay. Ken may isa, addan anak mi ken mayan. Nagrigat ti mga sikaso ti bakit ang masakit. Itatasaanan ang makatrabaho ni Auntie Margaret. Pinapanaw mo. Itataawanan ti maitulong na. Agulay magkanaira. Pauitan nakman kit di ti kwartam. Tanay, ado ti babayada ka bills. Tulungan lang mo da. Mangtid kamot iti iti gatas ken bado ti kanakam. Kanayon kami ngamin ang maipusan iti kwarta. Nang runa ket private school ti pagatadalan na. Kita tumanong. At ang aming ginatang ko alote. Katjak pa'y nabayadan amin. Uray mo ti kasta kinaimot mo. Ha? Nagabrod ka lang, imutan nak mo nakabsat mo. Saan nga iti kasta, Manong? Sige, uray din akong pawitan. Tanakababayin mo tingga. Manipod ita, awanan pinakibyangan. Di kan pakibibyangan. Isuat dinak nga roden pakibibyangan. Anya? Saan kan nga ibingayan iti sanikwa day di mami kindadi? Kuko amin ang dayay. Anya? Nalawag mo't siguro ang tinangag mo. Sige, bye! Sige, uminom ka lang kakadwa. Di ka matanagan. Tasyak ti makam mo. Sige, sige. Agurtor ka lang. Ado, ti kwartak dito eh. Di mat imbaga ka din ako nauawagan. Ang maapay nga imawag ka man kanya, Ira. Api niya nga inla kong matanti balay, Manong.
Apay, ada reklamom. Kat nukukwag madaya balay. Anya? Siyak tinakanaga ni Jay. Isungad dangarod karbanga amang ilako iti daya balay. Unangam sayang mat. Sa dino nga roden nga iti pag naadan nyo iti pamilyam sa inla kong matan ti balay. Gastusan mi matlaang ti kwarta naglakwak. Tanay, awan makukwarta mi. Kat pag naadan yun nga Mangkita kami iti pagabangan mi. Anya? Sige, tarumwar kami pay. Mapan kami ag shopping. Kan ipasyar mi dagiti anak mi. Bye! Joel, mangtad ka man pa iti pagpalengke? Tanyabot tan. Kwarta magla kadayo ng tibagbagam mi an. Kat, anyangay nga rod, amumot nga awan trabaho. Nukas tamot lang. Agawid kayo lang ni Diya probinsya. Ikuyog mo dagiti anak ta. Anya? Makapa-stress ti kastoy. Awan laki di siya. Siya amin lang. Dinakpay matulungan mo. Iso na siya at lang siguro no agawid kayo dyan. Tamakatipid tayo pa. Ay, katuan ang arod no isuti ko nam. Iawid ko lang arodan dagiti anak ta iti probinsya. Ngamnay, siguradom laeng amang ipawit ka iti gastusan mi ijay. Wen, mangipaw itak basta dakwartak. Ngum no awan, ay kat maawatan mo't kumaa. Amom mo't ngagbaybayad ak iti abang ditoy. Ijam nga minan dagiti bisyom, Joel. Dayta ti may sa amang ipasubukin ka. Agasem man, takanayon gayam ti panangiliblibrim kadagiti babarakadam ija inuman? Adapay kanu katib table yu ababae. Saan lang nga dayta? Nasumok mo pa yun ti agsugal. Tumalnakan, di mo pakibiyangan nagiti bisyok. Kasaan mo't asika ti mangmangtid iti kasgastusan. Ay, Joel. Basta mangipaw itak tulat tanod da kwartak. Ngum no awan, ay kat pasensya ka. Nungay agawid tayo la amin na iti probinsya. Ijay tayon nga agnaed. Aglako talaangan ijay. Agisursurta iti agdudumaan nateng. Wano saan sidakan prutas kasjay. Paglakwan nakid din iti kasta. Katuan tapno ada pagbiag tayo. Anyangay nga rod ti kayat mo. Amumot anangina itan ti magatgatang. At least ijay probinsya taad dapay la ang libre. Dito'y ngay, ultimo danom kat magatang. Isong agawid tayo langan, Joel. Ay saan? Diyak kayat. Nakababayin ti mapanagisursuri ti kumpurmila ditan. Basta agbate ak diti syudad. Da kayo lang tagawid. Saan mo't siguro ang narigat ang maawatan dayta mean. Anya ngay Joel, agsingir ako ni ti abang. Talo a bulan na di ka nakabayan iti abang mo. Awan pa'y nga ron kwartak na na Betty. No kas tamat lang, nasaysaya at laangan no pumanaw ka dito'y balay ko. Ha? Oray di mon bayadan ti talo a bulan nga abang mo, basta pumanaw kan. Kwa... Ado ti mayat nga agapang dito'y, isa pang nga asim ta pumanaw kan Joel. Masyan ka kumangot kanyak nana. Awaanan ti amok apapanak. Amuyumot asininaan na kunta sa awak. Kat nakiasawa ni ti sa bali. Gonggo na ma. Ha? Basol mo matlaang tapabaya ka ba't ngamin nga asawa? Idi adda kwartam, kas kala asino akababaklangan. Itatawanan kan, kas laka kakasi. Itakla nga maamiris ti amin nana. Iso pang aasyo ka di at akasyanda. Dito yapay lang kumabalay yung agnad. Ladingita, ngam kinaasyan kan itimano abulan. Ha? Napigsa ka pa'y mat, kabalang pa itagtrabaho. Iso ngagsapul ka nga ron iti panggadam, tapno at da pangalaam iti pagbayad mo iti abang mo. Awan mo't nga rodan mga awat kanyak nana. Overage sa kano nga rodan. Ha, saan ko na problema dayta, Joel? Basta pumanaw kan, nalawag mo't siguro kan kadayta. Palimos! Palimos! Una yan ti kastoy. Nagriat gayam tiyag may maysa. Na nagpalinak lang kumaresponsable nga ama kinasawa. Saan kumamata na pasamak ti kastoy kanya? Agpapawi ako man ng awanan. Naladawan ti amin.
pinanawan na konda sawa. Agraman dagit anak me. Joel? Si kakading agpay suday tabarok. Lokasta. Si bibiyag kayo pa'y. Katuwan. Apay ti amom nataya kaon. Ay na, kaasi ti apaw. Uray may siya akon asinyaw. Napigsa akpay laang. Si kangay, apay akas tamutan tilangam. Limak lakay kamay. Kan kimutong kapayan. Apay, anyat na pasamakan kan kaanakan. Pagkawan anak ko ma, ante. Di ka agsakit akaanakan. Awan kanyak daydayan. Napalabasan dayday. Isu alipata mo. Ante, tutulungan na ko ma. Maulawa. Ha! Joel! Joel Barok! Kumustan direk na, Manong? Ay raadin ko. Lokasta, simang pagkan manipod abroad. Nabayagan ang Manong. Kung kontak idi ti cellphone number mo, ngam saan ka matan ang makontak. Sinapsapol ka, ngam jakmat na sapulan no sa dino ti pagnanaedam. Nabayagan nga ang cellphone ko, ading. Kakaasya kag disdis kita riti kanak. Apay ngamin aya, anyat inararamid mo, Manong. Naimbaglaangan at nakita na ka ni Auntie Margaret. Kahit mo asawan, isutin ang kontakin ka. Wan, agnanaed ni Auntie Margaret ijay balay ko, Manong. Napan ko sinurot ijay probinsya, kat inayabak nga agnaed ijay balay. Lokasta, adan balay mo. Adnan, Manong, kaasi ti Diyos, nakaipundarak mga kabayatan ti panagtrabaho ijay abroad. Isong agpaimbag ka, ha? Tagawid tayon ijay balay. Pakawanan na ko, maading ko. Sorry, no nagbali na ka ba naging bubukod. Mababay na ko na yan kan ka. Ay raading ko. Agkabsat na, Manong. Awan ti sabaling agsin naranay no saan adata. Ay na. Nagyaman ang ading ko. Nagsaya at kakapsat. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manan papagayam. Kumusta kayon? Sapay lakuma taadda kayo iti nasaya at akasasaad kabayatan ting kay panagdangdangag. Ti pakasaritaan ngayon ta idrama ita ket nagapu kani pagayam tayo a Flori. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo. Kastameten kadagiti padak anaesem nga agdangag kadagiti drama dito YouTube. Naawi sakmet a nagsurat tapnoin nak ibinglay ti nagbalin a padas ko. Padas, ano malaglagip ko kat makaisamak ajak amo. Kasla marunawak ngamin itibain, no malaglagip ko tinapalabas. Kat tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Rumwar ka dito silid mo, taing kasangwan ti sanga ilem, Flori anak ko. Ha? Rumwar ka kunak, taada sanga ilem. Asino, Nanang? Rumwar ka nga binda. Awan matnam na maag amang sarungkar ita kanyak, Nanang. Ada nga road. Ala, rumwar kan. Tadikat mataktikan nga agur-uray di tao kang ka.
Asino nga min ayat idakdak amatin nyo asa nga ilik nanang. Basta rumwar ka taing kasangwan. Ala, agawa am tanay. Itay pa'y kagururay. Naimbag nga oras mo, Flory. Ay, kunak man laangan no asino ti bagbagan ni nanang ko asa nga ilik. Si kamat gayam, Andro. Uy, siyak nga ron. Sabong kan chocolate para king ka. Agyaman na, Andro, ngam pasensya ka na, tadyak awatin dagita asabong kan chocolate. Ha? Adda nga minin impatulog ni Bricks kanya, iso adjakon ka sa pulan dagita. Ni Bricks ko na? Tinamam iti online? Juan, nasingpat ni Bricks. Itid na amin na kayat ko. Ipapay na amin aka sa pulang. Iso nga awan nga rodan ti birokat pa. Naragsa ka kun kankwana. Iso apasensya kan. Ngam na sa isaya at siguro no pumanaw kan, Andro. Ha? Saan ka mat siguro atulang? Tapno di mo nangagtimbaga. Flory. Addan nobyo, iso nga ibawing mulaangan iti sabali ti panagayat mo. Ha? Ay, kwa... Oh, anya pa ilang ngay tararamidam. Pumanaw kan Apay, di mo ka din naawatan timbaga, ha? Ay, kwa... Wano kayat mo, taulitat pa'y tapno maawatan kan mangag mo anaimbag. Ay, kwa... Saanan, Flory? Maawata kong tikat mo asawin. No kasta nga rod, agawit kan tani. Adupay ti aramidat. Nagalas katikas na nga ugali mo, Flory. Apay manin ayatatang, anya manin ti madi nga inaramid ko, taapay akas tati bagbagayo kanya. Na, tagdamag pailan. Di ka man naging didam mo, sika, Flory. Anya ngamin ayat ti basol ko, ibagayo atap no amok mat tatang. Abay, ti ko nam kate. Kat nasaya, tikas na ginarabid mo kinandro. Ha? Binastos mo, yung tao. Tatang, saan ko abinastos ni Andro? Nasaya at ti panakisaritak kan kwa na. Kasangsangpit na lang. Ng pinapanaw mo kin tinatagos. Kinaistoryan pa'y kumamot Ay, jaklakit di maanusan ti makiin ni istorya ay ti mabayag kan kwa na tatang. Kan maysa, addan nobyo, iso arumbang na laang nga ro tinaramid ko apa ng busted kan kwa na tatang. No apay mat ngamin, adi mo kayat ni Andro insan. Kat no nasingpat mat, nagagat pay. Ay, pakpakawan insan yoli. Uray maibusanak siguro iti lalaki. Jak to pulos pagtatakkunan dayjay nga Andro. Anya? Grabe ka mat insan. Apay, anya ngamin ayat ti basol ni Andro ken ka, takas taunay ti goram ken kuana. Awan matket di insan. Angam, basta, kaburgurak dayjay a tao. Numabalbalin, jak kayat ang makakikita itinalaan. Ay sus, di ka unay insan. Ang mga no agbalatagtukin ka dagitang ibagbagam. Ay, masurunak at talaga insan. Iso apang nga asim ta saan ta kuman apagsalitaan dayjay nga Andro. Makabasbaso lakpay ket di. Okay, honey. Thank you for your time. Until next time, I love you. Bye. Ay da, agsaysayang ka lang iti oras iti dayta a foreigner, Flory. At dayta kayo manin ako naknanang. Kumuntra kayo man ako nakon. Saan ka akong kontraan? Ibagbagak laan ti kinapudnaw. Panagnakakada kayo anapod no ni Bricks kanya. Bayan nyo, tayam-am mo kayon to iti agbalin aman mo gangyo. Di ka man agbalin nga ambisyosa si ka, Flory. Nanang, Oho! Awan lat amo kundi ta ibagbagam anubium a foreigner. Ni Andro ti aklunam. At least dayjay ta nakasigurado kan. Amumon. Saan kat aday ta ibagbagam a foreigner aday mo mat amo no napudno kang ka. napudno nga rod kanyak ni Bricks, nanang. Agsagana kayo kiti. Tamapantayon to sabtan ije airport inton agbakasyon dito lugar tayo. Maya, tadda ko mapabor adawata king kayuli. Anya ko madayta Andro. Ilakad na kumakin ni insan mo a Flory. Ha? Ay ayatik ngamin unay ni insan mo. Iso pang nga asim ka di
Tatulungan ng amang harang kinkwa na Yuli. Ay kwa, mawatan ka iti kayat mo asawan Andro. Ang amumot nga adan nobyo ni Insan Flori, saan ka di? Wen, amok dayta. Ngum oray tanubyo na pailaang mo. Saan da pa'y mo ta nagkalay sa? Ha? Alan pang-asim tatulungan na kininsan mo a Flori. Ay kwa, jak may kari a matulungan ka Andro. Ang padasak a kasarita ni Insan Flori. Palutputak a naimbag no kumustadan iti kunana a nobyo na. Sige Yuli, kat itapailaan. Agyaman ako. Ibagam to adagos kanya. Noan niya ti ibaganinsan mo ken ka. Wen, di kagdanag, ta ibagaktukin ka adagos noan niya ti mapagsaritaan mi ka ni Insan Flori, Andro. Hi Flori, naimbag nga oras mo. Sika man yan? Siyak nga ron, imaya, daw may ka kumaawisan. Umay nakawisan ko nam, Andro. Wen, Feeling ka matan niya. ha? Apay, ti ko nam kadikat basta sumuro taklatan kan ka. Oh, Flori, Anya nga ita mo? Ang mga no sumuro takkan ka kat pagaramidan nakpay kit di itidakas. Flori, ada respeto ken ka. Di kagdanag, tasan ang mapasamak ti pampanunutan. Ken may sa, amamunak mutinsan ka di? Di kan to pulos pagaramidan iti dakas. Promise. Mabaling ka di, Andro. Di nakdisturbuan taado ti aramida. No kayat mo di tulungan kan. Iti kasta, mabibit ang malpasti ko na aramidam. Ay na, makulkulitan ako na talaga kan ka, Andro. Pumanaw ka man iti sangwanak. Ta ang mga numasulok ko pa'y dagiti nagdadakkan ang mulagat mo. Ah, Ala, panaw! Sino tinangtad kadagitaan natang prutas, nanang? Ay kat ni Andro asino kumapay ngay. Di mo't imbagak asaan yun ngaw-awaten ti ito dayjay nga, Andro. Taapay kumangay mo't adyak awatan. Amangan ngamin numang namnama payla kanya. Apay ngamin adi mo pay laaklunan. Tapno ibagakeng ka, ni Andro ti kayat kong agbalin a manugang. Iso ti kayat ko apakiasawaam. Iso nga aklunam giden, tada kayo ti agbagay. Saan kat aday di ibagbagam a foreigner. Ay, pakpakawan, nanang. Apay di mo amo di pagsasao. Akaaruba first before others. Mamin ano aya nga ibagak kada kayong adyak kayat dayjay nga, Andro. Jak kayat tikas kan kuha na anang isip. Kandak kay timulagat na, nanang. Period. Oh, hapay akasta tilangam Insan Flori. Kasla dakkel ti parikot mo Ay, talaga adakkel ti parikot ko, insan. Apay ngamin aya. Ibagam barang adamay tulong ko. Awan ti may tulong mo, insan. Ha? O sige, umuna ako nga agawid. At dapi ngamin napatig nga si kaswag. Panawan kan dito, insan Yoli. Mabit lang, Insan. Urayan na, tagid dantan nga gawid. Insan Flori! anya nga taaya ti rumbang nga aramidak. Tapno kaya tinak ni Flori nanang. Ay na, no di nakakayat ni Flori, mangsapul kalaangan iti sabali nga armam, anak ko. Di mo ipilit ti bagim kankwan, ta sigurado ang masaktan kalaang. Agam, isumat nga ron ti pitpitik ti pusok nanang. Ni Flori lang ti adda dito'y pusok. Isulaan ti babae ang nakarikna kiti kastoy. Kat ni Flori mo't lang ti kayat kong agbaling nga inadagit agbaling tong anak ko. Wen angam kasano nga ruday ta, kat di nakamot kayat. Sa anak nga agsardang, aging nga aklunan nak ni Flori nanang. Andro, O nanang, aramidak kami ng kabawilak, tapno iso ti masawak. anya, Marikrik nak nanang, saan da nga agbayag iti nobyo na foreigner. Iso nga ituloy kulat nga arman ni Flori. Patyak ang magunod kung tumot lang kinasamit asungbat na. Puutin nyo to'y kunak, nanang. Apay nga ta. Jak maten mauray ti awag ni Briggs. Una na nga awagan nakapaman ang maala na timpaw it ko. Ngam aging gait, awan pa'y lang ang matawag na. Tinasayangan,
Siya lang ti mangawag kan kwa na. Ni, apay ngay akas to'y mating ti adda iti messenger. This person isn't available. Kuna naman tan. Ni, nagloko na. Inlak nagsamatan ni Briggs. Ay. Saan ang mabalinda ito eh? Saan? Nay, apa yan, Flore, anak ko? Anya ti mapaspasamak ka. Agsangsangit kan samag. Ni Briggs na na. Apay ni Brex. Linoko na. Ha? At dagayang asawa na. Kat tinasakit, intaray na ti kwarta. Anya? Ti kunana, patuludan na kiti package. Iso ang pinauita kiti kwarta. Ngam saan matgayam tayin taray ng ti kwarta, nana. Daytan ti ibagbagami kinitatang mo, anak ko. Nana. Nung nagtangkan tumat ngamin ti ulong. Anya ngay ita, sigamot lang tinayaw awan, gapo iti aramid mo. Jakmat namnaman nakastay karamidan ni Briggs kanya, nana. Jakmat ang walukon naklangayam. Mala, di ka nagsangit, anak ko. Intun maminsan, di ka ngamin basta mamati kadagiti nasasamit abalikas. Nang runa, no di mo mat am-am unay di tao. Kat sapay la kumata pagadalam day taan na pasamak ka. Okay ka lang ka di, Flore. Andrew, apay nga ka dito eh. Namuha ka na ng kinitatang mo tinaramid ni Brixing ka. Isungay mayak. Anya, una yung dana ng kantatang. Agraman day ta, napanday bagbagakan ka. Di ka din agungat. Concern dalaang mating ka. Oh, at titipan niyo. Nalinis day ta. O sara mapangpunas di talwan. Agyaman na. Awan na yaman na, Flore. Awanan ba inday Briggs? Kunaklakit din no napuno kanya. Ngamsan matgayam. Linoko naklagayam. Nasakit tinakam ko, Andro. Nagsakit. Mala. Isangit mo lang, Flore. Isangit mo ti sakit amarikrik-nam. Iti kasta, mabawasan ti dagansen di tabarokong mo. Di kagdalag. Tadak lang di ti adungag. Kinmangandingay kan ka. Sa dino tayo ni Flore, bakit? Remuarda kini Andrew. Malay, kanayon na butang nagkoyaw. Wan nga raw, banag apakaragsakak unay lakay. Patong palsakit, hindi kaya't mo bakit? Kaya't kungaan niya, Bartolome. Si kaya't mo agbali na manugang Tanyandro, Sapay la ko mangarod ata kasta lakay. Awan pa panan na bakit? Masigurado, ngayon sudan tumatlang tagkatuluyan kini Floring anak ta. Ay, malagip ko manan ti kasta unay apanangoy uyaw ti anak ta idikin ni Andrew. Huwag nga ron, ita, isudan tagkuy-kuyog. Dahitaan niya ko dada narigat tagsasaw iti patapos. Tadi tayo mo, dagiti mapasabak ka, dagiti sumarsarunaw, kaldaw. Sorry, Andrew. Sapay ko matamapakawan na kadagiti saan anasaya at ngimbagbaggak idikan ka. Awan day jayan kanyak, Flore. Amin tayo katag biddo. Amin tayo katag basol. Ngam tunggal biddo. Ngam tunggal basor ama aramid tayo. At dalat tamad kung daw ay makamiris tayo. Andrew, Saan ka kailangan nagkidaw iti pamakawan? Napakawan kan, Flore. Tinapatag kita kanyak kat nakamiris kan. agyaman na, Andrew. Awan na nyaman na, Flore. Andrew, Anda ka di ba kam? ay
Ay-ayatan na ka di pa'y laang. Ha? Ada ka di pa'y lugar ko di tapusom. Iti ka ano man? Saan ka pulos anay ka dito puso kan panunot ko, Flore? Agpayso. Wan, ay ayatan kan ipatpatig ka unay-unay, Flore. Agyaman na Andro. Kat ulitak manantag daw iti pamakawan kan ka. Sorry kadag iti madingain sawsawang kan inararamid ko kan ka iti kalabas. Kang runaan iti amin. Pasensya kan no itala ang anak kitak ti kinasaya at mo at tao. I love you so much, Andro. Kalpasan ti sumagmamano a bulan, nagkalaysa kami adagos kani Andro. Kat ita, addamatan dua nga anak mi. Makunak anagasatak, ngamin nailisiak iti ima ti foreigner a nakarelasyon ko iti online. Awanan bero kakpay iti danna ni Andro. Nasingpet lang arudan, nagagatpay. Saan lang nga dayta? Ammo na pa'y ti responsibilidad na kas ama ken asawa. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay la kuma, ta nakaibati iti adal ken inspirasyon toy pakasaritaan ti biag ko ngay nakimbinglay. Aging galaangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay ti anus mo anang ibasa ken nang yornos para iti pannakaidrama toy surat ko. To'y pagayam mo, Flori. Ken ka pagayam, Flori. Saan tayo kumangamin a basta mamati kadagiti nasasamit a balikas, nang runa kadagiti tao aditay matunay am mo. Kas kuma kadagiti naam mo tayo laang iti online. No ita panawan narigatan ti basta agtalaklatan. Dagitin tupay am-ammo tayo kat may turad da tayo alukwan. Dagitin tulakit din na am-ammo tayo laang iti online. Di tayo uyawan ti pada tayo a tao. Kang runaan iti amin, di tayo agsasao iti kunada apatapos, ta di tayo ammo tigasat tayo. Amangan no agbalat at tumatlaang kada tayo dagiti agkakadakas abalikas ken aramid tayo. Alakastan pagayam Flori. Ket pagyamanak matunay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami itiing kay panagdangan,